ML Kibal, burung salah pergaulan sama katem. Apa itu lagi? Kacer guys ya. Oke. Tembakan apaan tuh? Uh. Itu guys ya. Loh. Jadi guys, di bawahnya ada bola-bola guys ya. Itu biar dia nggak, kalau lomba itu biar dia itu nggak itu guys. Nggak jelungup bawah. Tembakannya boleh-boleh tetapi. Kuling-kuling. Tapi mantap guys ya, mantap tembakannya mantap buat burung kacarnya bang. Cek full videonya di YouTube.